Mira cómo este bloque de madera en bruto se transforma en una verdadera obra de arte con un poco de ingenio y mucha precisión. Todo empieza en la sierra ingletadora. El artesano talla cuidadosamente el interior de la pieza, creando estos profundos cortes geométricos que le darán una textura y un diseño único al centro. Pero la verdadera magia ocurre en la sierra de mesa. Usando una base giratoria construida a medida, hace rotar la madera poco a poco para ir devorando los bordes. Mira esa técnica. Unos cuantos golpes de martillo para retirar el exceso, y el círculo perfecto comienza a revelarse. Y para el toque final, vuelve a la sierra con otra guía especial. Girando la pieza con una paciencia increíble, logra un biselado suave, pulido y profesional en todo el borde exterior. Nada de lijados interminables. Pura técnica con la hoja de la sierra. El resultado, una bandeja de madera segmentada, elegante, con un patrón hermoso y un acabado impecable. Un aplauso para el talento de este carpintero.